Binatog Arc, tiban na. No, basain ni Ilocano dito kat binatog. Mabisinda ka din. Binatog Arc, tiban na. Ilocos Norte na ikanti pamadayaw. Ayun. Yan, kaya ni Lawrence Aya. So nga, lawag mo muna na. Ay, pagamno ko. Okay, hintay man naman. Kaya dito yan. Pamadayaw nga nagunod apo iti Binatog Arc. Iti iliti banna ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakaawat ti pamadayaw ti Binatog Arc ti Banna Ilocos Norte babaen ti national recognition kas most progressive agrarian reform community manipud iti Department of Agrarian Reform. Ti Binatog Agrarian Reform Community ket bukbuklen ti Bagnos Multipurpose Cooperative, Bumitog Multipurpose Cooperative ken Nagpatayan Multipurpose Cooperative. Ti awarding ceremony ket naangay iti Metro Manila at tinangted ti award ket ti President Ferdinand Marcos Jr. ken Secretary Conrado Estrella III. Gapo iti daytoy ket nalaos ti panagyaman ni Mayor Crislin Abadilla kadagiti nagipagbaset iti daytoy kang runaan na kadagiti miyembro ti Binatog Arc. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak Aremen.